Süla Angami mhathochie sedetatuo, Dzüvisato Savino bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, Union Minister of State Ashwini Kumar Choubey-e thalie ciekecü petsalieketuo la CAMPA khronu kekhruohi prisa rüka crore 20 khapie Nagaland tsüshüketuo pushü. Nagaland sorkarie cinema hall, theatre mu dzübo chüko nu mia 500,000 se di khulhi lalie viketa pie pesishü. Nagaland Congress-e dietho kemo sorkariu la hau khrü zha 24 nhie nu sede di u state-u nu crusade peba voketuo pie pesishü. Thedzeko pede di phrüshütuo. Union Minister of State for Environment, Forest and Climate Change and Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Ashwini Kumar Choubey-e state nu nhalie ciekecü petsalieketuo la Compensatory Afforestation Fund Management and Planning Authority, CAMPA khronu kekhruohi prisa rüka crore 20 khapie Nagaland tsüshütuo üdi di Nshü Kewhira nunu thedze kethumiako ki pushü. Puoe pucü Nagaland-e kekhruohi hau ngulie sü mo üshü, sirei tsiu va nu therietho puo chü di Ato Kilonser Modi-e kenei shie hau khapie Nagaland nu liechimiako khruohishütuo kecü pushü. Siro sorkarie Ministry of Environment, Forest and Climate Change khronu Nursery School Scheme ECD Nagaland nu leshüki 36 khruohishüketuo mu hau la rüka 50,000 khapie leshükiu tsüshütuo mu tezie kechümia meza la rüka 40,000 khashüketuo rei pie pesishü. Kilonser-e Piphema Old Village nu vo di JICA kekhruohi se di Nagaland Forest Management Project-u rei mehoshülie, mu puoe puo kenei nu rüka 10,000 khapie Piphema Village Council tsüshü, süsie rei rüka 10,000 khapie ketsa rüguokecü nunu keba kephrünuomia yopuorei khruohishülie üsi. Siro National Clean Air mhathochieu nu city 132 kedakeshü nu Kohima mu Dimapur rei kedapie keba pushü. Süsie rei ketsa kerüguo la Nagar Van Scheme nu rei Nagaland kedapie keba pushü. Kilonser-e Pradhan Mantri Garib Kalyan Ann Yojana la diu nu Nagaland-e kecüca metric ton 723 ngukelie mu hau nunu state nu nuolhou mia 30,000 kezie kemevi ngukelie rei pushü. Siro Nagaland nu Consumer Affairs khro hallmarking license 13 ba mu süko liro gold 11 mu silver kenie ba üsi. Project Director Administration, Finance and Procurement Temjenmenba Jamir-e rüka crore 20 project hau pie Wokha District mu Eastern Nagaland tsatie isi di district sorou nu mhachü voketuo pie pesishü. Union Minister of State Ashwini Kumar Choubey-e ndu Raj Bhavan nunu Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi ze kese di ketsa mu lhenu kenieko la nunu huo kepu kerüchükelie pushü. Süsie rei Union Kilonser-e Midan Kilonser Neiphiu Rio rei ze keseshülie üsi. Rio-e tweet chükeshü puo nu Kilonser Choubey-e Nagamiko la thenunyü keba pu di Kilonser kethezie die pushü. Nagaland sorkarie lockdown regulations unlock sorou medzi di u state nu cinema hall, theatre mu dzübo chüko khulhi lalie viketa pushü. Mu hako la Standard Operating Procedure, SOP-ko rei pie pesishü. Home Department Principal Secretary Abhijit Sinha-e se pesikeshü nu thechü hako nu SOP-ko medzi di mia 500,000 kepekrolie viketa pie pesishü. Sirei chatha khakeshüko vacieta liro thezho-u medzi di u pejotaketuo rei pie pesishü. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC-e sorkari diethomiatho kemo la hau khrü zha 24 nhie nu sede di state peteu nu crusade peba voketuo pushü. NPCC President K Therie mu kezhamia huoe Kuda nunu sede mhathoko chüshütuo üsi. Therie pucü Congress-e sorkari bie kedilie kenjü mu Nagaland rei kelalie kenjü üshü. Sirei themiako mengu we pie pesishülie vi üshü. Siro pecha moto di Nagaland kerieko rüditaliekevi pu di Congress-e thenu kemezhie keba pushü. Süsie rei puoe NPCC-e teicie 18 kepetsou thau nu baketa la süki rüka ketsopfhü pu di mechüu bu kenei se phra khapie kekhruohi di crusade mhathoko meza shülie nu chashü. Nagaland Government Panel for Review of Communitization of Public Institution and Services Act 2002-u Banyo Z Jamir bu ta ze di ndu Wokha nunu nusi kehou puo pebakelie pie pesishü. Banyo Jamir-e mha pukeshü nu, voketa teicie 19 mu 20 doki rünako thau nu communitization mhathoko kimhie vozhü shikecü silieketuo la mhachükecü pushü. Süla puoe departmentko bu u mhatho chükeba mu chülie bakemo rünako nu mhako meho mu ketso kega sashülie morokesuo rei pushü. Süsie rei puoe ketso mu kelakecü questionnaire hurei khapie uko tsüshülie mu süko keparu khrü zha 15 mhodzü kengu laketuo pie pesishü. Siro kehou hau nu panel member secretary John Lohe mu kezhamia hurei sa puo ze kepeza voshülie üsi. Nko mhathochie hau AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyülie kevi pie pesishüya. Kedagie Ram Nath Kovind-e ndu National Florence Nightingale kevi zhakhra 2020 khapie Deputy Director General of Military Nursing Service Brigadier S V Saraswati tsüshükelie pie pesishü. Saraswati pfü emergency surgery nie se kezie chü di kerheiro kekra kelakeshü mu kedujü khapie nursemia kekra tsüshükelie rei pushü. Siro National Florence Nightingale Award hau we nursemia la kevi zhakhra kekhotho ükecü rei pie pesishü. Swachhata Samvad isi di rüna krütamiako ze kerüchükecü mhathochie puo PHED Rural Division Dimapur khro Dimapur District Kuhuboto Block-e rüna 15 kezie nunu rüna krütamiako ze di ndu Kuhuboto Town Hall nunu rüchü puo pebakelie pushü. Indiamia kedi ngukelie teicie 75 pemvü di Azadi Ka Amrit Mahotsav mhathochieu khro Dimapur District khrokeba rüna pete bu thephuo pezuki se mo di chazou nunu rülikecü mhathoko kha phretuo kecü pushü. SDO Kuhuboto Block Miambemo Ovung-e voketau khrü zha 25 nhie zha 100 mhathochieu sedelieketa ze di themiako bu sokpi tsekecü pie u zho chülie morosuo üshü. Siro District Coordinator, District Water and Sanitation Mission, Imojungla Longkumer-e New Plastic Waste Management Rule 2021 dzeko pupie ketarhoshülie mu Dimapur District rüna pete nu mhathochieu dzeko pie kepetha voketuo rei pie kepushü. Ndu Nagaland nu COVID-19 case kesa 43 te lalie mu mia 55-e kechüu nunu vishürho lakelie pie pesishü. Case kesa sikelieko liro Tuensang 14, Dimapur 13, Mokokchung 8, Kohima 3, Kiphire mu Longleng kenienie mu Wokha nu puo, mu hako sa di u state-u nu mia 30,907 kechüu mekalieketa pie pesishü. Vishürho lakelieko liro Dimapur 36, Kohima 9, Wokha 8 mu Zunheboto kenie, mu hako sa di mia 28,835-e kechüu nunu vishürho lalieketa rei pie pesishü. Siro mia puo kechüu la sialaketa ze di pete kesa mia 640 kechüu la u tei voketa rei pie pesishü, mu tsierei mia 467 kechüu nunu u thekezie üsi. Ato Kilonser Narendra Modi-e Mann Ki Baat mhathochieu pemvü di hau khrü zha 26 nhie All India Radio nunu seyieu ki mhapu lashütuo üsi. Radio mhathochie va 81 hau la themiako bu u kele keviko pie NaMo app morei MyGov Open Forum nu khashüliekevi pushü. Siro Hindi morei English nunu u dieko tepie toll free number 1800117800 hanu khashüliekevi pushü. Süsie rei miss call khapie 1922 nu khashü di SMS nunu link ngukelieu nu u dieko khashüliekevi rei se pesishü. Siro u kele keviko kezashüliekevi puotei thela liro hau khrü zha 24 nhie ketso zoketuo rei pie pesishü. Seyieu nu teicie 18 mu sümhoketa pete bu sorkari kechükiko nu methuo nunu COVID-19 daru lieliekevi chüshüketa la, nko mhathochie kerünyü pete bu daru lielie morokesuo, tsiu kekreimia rei chathapie u bu daru lielie morokesuo pie pesi lashüya. Siro COVID-19 thepeu we u la kemichie nei ba zoliekecü la, morosuo bi zo mo liro phere chazou vo molie, mu chazou vokecü teiki rei mhaca kerütho se hako medzi siliecie. U zie kiya selie, feet 6 huoniehuo ze kepecielie, siro u dzie mu u zie bu mesa silie. COVID-19 la mha huo si sa nyü liro National kekhruohi number 011-23978046 mu 1075, siro state kekhruohi number 1800-345-0019 hako nu kepfhe siliekevi pie pesishüya. Thedzeko tsite.